começamos um programa mais que especial. É o Papo Franco, de um lugar que é o mundo judaico em poucos minutos. Vou entrevistar uma figura que é conhecida como o Indiana Jones judaico. Que mais viajou no mundo, Rabino Eliyahu Birimbau. Ele é fundador do Instituto Strauss Amiel, que treina rabinos para Chutz La'aretz. E eu tive o prazer de estudar aqui um tempinho atrás. E o Rabino Eliyahu Birimbau, ele é também rabino, o juiz da Corte de Conversões de Eretz Israel, aqui de Israel, e também faz certificação de judaísmo na América do Sul. É conhecido, como eu falei, o Rabino Indiana Jones. Ele já viajou por tantos lugares do mundo. Quantos países? Esse mapa todo aqui, Rabino? Este é o mapa de nossos rabinos. Eu visitei, até a fecha, 140 países. 140 países. Rabino Birimbau, convidei e ele topou fazer esse papo franco, e a gente vai mostrar um pouquinho o que é o Instituto Amiel, para que os rabinos, quando saem para Shlichut, para como emissários, eles precisam passar por um treinamento. E eles passam aqui quanto tempo, Rabino? Passam 2 anos, porque nós consideramos que para ser um rabino em uma comunidade judia na diáspora, é muito importante estudar Torá, mas não é suficiente. Um rabino não é solamente um maestro de Torá, é também um líder. Um rabino tem que ser o padre e o líder de uma comunidade. E por isso é que nós damos um treinamento personal a los rabinos que saem a las comunidades. Agora, esse programa que eu vou fazer com o senhor, essa entrevista, vai ser uma viagem. Aqui a gente tem um mapa mundi. E desse mapa mundi a gente vai conversar. E eu quero que o senhor já comece a pensar se existe um país que mais gostou de conhecer. Mas não responde agora. Daqui a pouquinho mais a gente vai sentar e vai falar nesse papo franco. Agora a gente vai mostrar um pouquinho o que, que acontece aqui no Amiel. Mira, lo mais importante de nosso salão é esta frase. Esta frase diz: Im apanim leklal Israel. Significa com nossas caras ao povo de Israel. Com nosso coração ao povo de Israel. Se queremos ayudar al pueblo de Israel, si queremos fortificar las comunidades judías, la identidad judía, tenemos que mirar al pueblo de Israel, no desde arriba hacia abajo, sino estar al lado uno del otro. Esa es nuestra misión y nuestra visión. Im apanim leklal Israel. ¿El Instituto Amiel tiene cuántos años? Este año cumplimos 25 años de existencia y pasaron por el Majón Amiel más de 700 parejas en los años, y tenemos hoy 300 parejas alrededor del mundo, desde Nueva Zelanda, Australia, a Guatemala, desde Polonia hasta Canadá, desde Kenia, Nairobi, hasta la India, prácticamente en todo el mundo. O sea, a gente tem ajudado o judaísmo no mundo inteiro a continuar essa missão. Esse é nosso objetivo: fortificar o judaísmo e a identidade judia por meio de líderes espirituais, de rabinos. Rabino, aqui eu estou vendo um painel de sinagogas. Eu conheço esse painel quando o Amiel era lá em cima. Agora está aqui embaixo, está mais bonitão. Da onde essas sinagogas? São do mundo inteiro. Esta sinagoga é de Hong Kong, uma sinagoga de judíos iraquíes que construíram em Hong Kong. Esta sinagoga é de Jamaica, em Kingston. Era a sinagoga que tenían los piratas judíos en Jamaica. Esta sinagoga es de Ucrania, que ahora está cerrada por la guerra en Ucrania. Esta sinagoga es de la tribu de Menashe en Manipur, que ahora está bajo guerra, bajo combate en Manipur. ¿Se conoce lá? Teve várias vezes na Índia. Todas las sinagogas son fotos que yo saqué en Tunisia, en Yerba, Lisbon, Portugal, Singapur, Marruecos,
Dios. Uau, não tem fim. Tem todos os lados aqui, até na Uganda. Não, aqui é Uganda, não é? Uganda. Miren que hermoso. Eu creo que esto es muy significativo. Dos sinagogas. Esta sinagoga, la blanca, grande, bonita, es una sinagoga elegante en Jamaica. Y esta sinagoga es una sinagoga pequeña, simple, pobre, al medio de la selva en Uganda. Eso es de la tribu de Abba Yudaya. Miren qué hermoso. Dos sinagogas. Una elegante y muy rica y la otra pequeña y muy simple. Pero en las dos sinagogas los judíos se reúnen para hacer tefilá. No importa el nivel de la sinagoga. Importa el corazón judío que hace la tefilá dentro de la sinagoga. Yo me lembro de un capítulo de Olamim, Yehudim Olamim, que é traduzido judeu no mundo, é que o senhor vai, está rezando e fala, cada lugar que eu vou para a terra de Israel. É uma frase muito impactante. De onde sai essa frase? El origen de esa frase está en el gran pensador y líder del movimiento hasídico, Rabbi Nachman de Breslav. Que Rabbi Nachman de Breslav acostumbraba a decir, Lechol makom shani olech, ani olech le Eretz Israel. A todo lugar que yo voy, voy a la tierra de Israel. No importa si él estaba en Ucrania o en Europa o en otro lugar. Siempre el corazón de él estaba en camino a la tierra de Israel. Y yo tomé esa frase de Rabbi Nachman de Breslav, la cambié un poquito, me permití, y dije, a todo lugar donde yo voy, voy a Am Israel, al pueblo de Israel, buscando judíos. Esa es nuestra misión. El rabino sabe mejor do que eu, conhece muitos judeus de todo mundo. E o senhor concorda comigo que cada judeu tem um desejo enorme de voltar para a terra de Israel e às vezes não consegue. Esse sentimento é real, seja o judeu da China, seja o judeu da Amazônia, seja o judeu do Quênia. Quando se fala de Eretz Israel, ele nunca viu, ele não conhece, só conhece de foto. Como é que o senhor consegue ver ese sentimiento de ellos? ¿Es verdad? La tierra de Israel es parte de la identidad de un judío. La tierra de Israel no es solamente un lugar geográfico, no es solamente un lugar donde los judíos moran, viven. La tierra de Israel es parte de la fe judía, de la historia judía, del futuro judío. Cuando nosotros hablamos, por ejemplo, de nuestra esperanza, nuestra tikvá, de la llegada del Mashiach, cuando llegue el Mesías para el pueblo de Israel, el pueblo judío va a retornar a la tierra de Israel. Porque en nuestro pensamiento, en nuestra filosofía, no hay el pueblo judío y la tierra judía. No son dos temas separados. Están unidos. Pero a gente está tanto tiempo fuera de la tierra de Israel. Sí. Y a gente tem muchos judíos que acham, tá bom ficar por aquí en Manhattan, sim, o en São Paulo, o no 11, en Buenos Aires. ¿Cómo es que trazer, mudar esa mentalidad? Os nossos, eu falo nosso porque eu fui chancelia, sou chancelia. Quando a gente é treinado aqui, a gente é treinado dá o gosto da terra de Israel para pessoas que nunca tiveram gosto. É certo. Eu creio que parte da obrigação de um rabino sionista, de um líder espiritual, é transmitir não solamente a importância da Torá a um judeu, sino também a importância da terra de Israel. Os dois são parte da identidade judia. É certo que el pueblo judío está disperso y es cierto que la mayor parte de nuestra historia vivimos fuera, moramos fuera de la tierra de Israel, pero ese es nuestro objetivo hoy en día, retornar, avecinar, acercar a los judíos al judaísmo y a la tierra de Israel, y de esa forma vamos a poder crear nuevamente la identidad judía que hoy es tan importante. Una de las cosas que yo lembro bastante de aquí, de Amiel, que no es solo sentar en aquella sala. Eu me lembro que o rabino teve a preocupação de pegar todos os seus alunos, os rabinos, futuros rabinos das Kehilot, e pegar ele próprio, pegar os alunos, botar dentro de um avião e ir para um seminário na Polônia e depois na Itália. E todo ano a gente se encontra para fazer essa reciclagem. Rabino, fala para o público como é que funciona isso, como é que vê essa ideia de trazer, tirar os alunos da cada Israel, que não
conhece Ruth Laretz, mas quando eles vão para lá, vão conhecer. Eu entendo que não é só estudar aqui. Quando temos classes, então me recordo quando eu sentava aqui, via as tuas histórias dos dilemas da comunidade, as Shailot, como o rabino deve se comportar, como até falar. Eu me lembro tudo isso. Mas o senhor não ficou nisso. O senhor achava que devia ter mais um pouco. E aí pegava seus alunos e mostrava as comunidades. Me lembro que a gente foi para um seminário na Polônia uma semana e isso mudou totalmente a minha visão como Shelia, como rabino comunitário. Da onde saiu essa ideia? Como é que o senhor, naturalmente porque visita muito, com certeza deve saber. Para mim é muito importante que um rabino tiene que entender su comunidad. Una comunidad en Australia y una comunidad en Guatemala no es la misma. No solamente por la diferencia geográfica, sino por la cultura, por las personas, por la identidad. Una comunidad en Polonia y una comunidad en Canadá no son lo mismo. Y por eso para mí es muy importante explicar a los rabinos a qué comunidades van a trabajar. No solamente a qué comunidad, a qué edificio, sino con qué personas van a trabajar. Si un rabino no comprende con qué personas va a trabajar, no va a tener éxito, va a fracasar. Y a veces, en lugar de ayudar, puede también crear daño. Por eso, para mí, la frase principal es Da bifnei mi ataomet. El rabino tiene que saber delante de qué comunidad está parado. Y por eso, sí, nosotros tratamos de explicar las diferencias entre las comunidades y de preparar. Por ejemplo, hoy en día tenemos una situación muy especial y es que rabinos ortodoxos, ortodoxos modernos y sionistas van a comunidades que no son ortodoxas. O sea, que el título de la comunidad es comunidad ortodoxa, pero las personas no son observantes de las mitzvot. Entonces, el rabino tiene que saber cómo prepararse para trabajar con un público que no es observante de las mitzvot. Y es un gran desafío. Para mí es muy importante porque yo creo que nosotros, los rabinos, tenemos que tener el lenguaje y la forma de trabajar con personas que también son judías, pero no son observantes. Amiel, ¿cómo es que sale ese nombre? Amiel, la idea de Amiel es hacia Am Israel. Amiel, el pueblo de Hashem. Nosotros vamos hacia Am Israel. Esa es la idea. Y ese es el resultado. Ese es el resultado. Tenemos rabinos en Lima, Perú, en Dinamarca, en Curazao, en Brooklyn, en Buenos Aires, en Londres, en Polonia, en Estados Unidos. Chivalio, en acá está el rabino Abraham Franco. Belmonte, Portugal. Portugal. Y estamos esperando que llegue a ayudar a otra comunidad en el mundo. Vamos ver, rabino. Olha, falar do Amiel, mas eu quero também falar do rabino Birimbau, o Indiana Jones. O rabino que viaja e conhece todo esse lugar. Vamos lá, vamos ver, conhecer esse outro rabino. Birimbau, Eliyahu Birimbau, foi rabino no Uruguai, rabino-chefe do Uruguai em que ano? 1992-1998. Então, o Uruguai o senhor conhece bem. E depois foi ser rabino em Torino. Sim, uma diferença entre os portênios e a pasta. Como é que foi isso, rabino? Você está no Uruguai tanto tempo, conhecer a comunidade. O senhor é nascido no Uruguai. Eu nasci no Uruguai. E veio para cá pequenininho, chiquito. Hice aliá a Israel a los 13 anos. Sozinho. Sozinho, sem os padres. E depois já segui estudando em Israel. E não estudou sozinho também. Foi para Tzavá. Participou da guerra do Líbano, a primeira guerra. La
Primera Guerra del Líbano como capitán de una unidad de tanques. Y fue muy difícil esa guerra. Sí, muy difícil. Hasta hoy. Muy difícil. Faz miluín, el año pasado se cumplió 40 años de la guerra del Líbano y nuestra unidad que estuvo en el combate más difícil de la guerra del Líbano nos dieron un escudo y una medalla porque participamos en el combate de Sultán Yaakov. Fue realmente el lugar donde el combate más difícil de la guerra del Líbano. Entonces ese es el breaking news aquí, a primera mano, Rabino contando también que él teve ganhou uma situação. Rabino, o que é isso? É um museu aqui? Esto es el no es un museo. Esto es Am Israel. Esto es un museo viviente. Un museo es solamente historia, arqueología. Pero lo que ustedes ven acá no es un museo, no es arqueología. Es la vida del pueblo judío. Cada objeto tiene un cuento. Cada objeto es de otro país. Cada objeto tiene algo especial. Tengo, por ejemplo, acá shofarot, que son shofarot antiguos de Italia de 300 años, muy especiales. Y tengo acá, por ejemplo, un shofar. Tengo acá un shofar. Este shofar es de la tribu de Lemba de Zimbabue, que ellos hacen en África, que ellos hacen el shofar con el agujero acá, no abajo, el agujero acá. Entonces, cada shofar es diferente, cada tradición es diferente. Y yo creo que eso es parte de lo bonito que tiene el pueblo judío. La historia del pueblo judío es una historia de colores, es una historia diversa. Y de comida también, ¿no? Y de comida también, tú sos el profesional. Rabino, você teve lá na Amazônia, y hay un dos perec que você falou que você comeu aquele peixe... Tambaqui. Tambaqui que você fala que é comparado com a versão que a Guemará fala, chapi... Shibuta. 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 Eu não sei como é que é o gosto do shibuta. Mas eu sei como é que é o gosto do tambaqui. O Rabino teve em Manaus e Belém em que ano? Faz quase 10 anos? Não, menos. Menos? 7, 8 anos, parece. É. Sim. O senhor conhece bem lá? Sim, sim. Conhece bem. Agora, só para que o público saiba, todos esses lugares que o senhor já teve, qual é a mensagem ou a lembrança que não sai da cabeça, aquela paisagem que toda vez você se volta para lá, quando você quer estar com o Rabino Birimbau, você volta, será que é no Quênia, será que é na Índia, será que é no Tibete, no Japão, na Amazônia, tem tanto lugar, Rabino. Sim, mas justamente para mim, lo bonito de cada lugar não é um lugar, lo bonito é todo o arco-íris de las diferentes comunidades. Muitas vezes me perguntam qual é a comunidade más interesante, más exótica, ¿cuál es el país más bonito que visité? Mi respuesta siempre es la misma. Yo no tengo una preferencia. A mí me gusta ver las diferencias del mundo judío. Porque el mundo judío, el pueblo judío, no tiene un solo color. El mundo judío es como el arco iris de muchos colores. El pueblo judío es como una sinfonía de diferentes voces, de diferentes melodías que todas juntas son el verdadero Am Israel. O senhor é muito parecido com Theodore Herzl. Já falaram isso para o senhor? Sim. O senhor te tirou essa foto em Viena? Sí, estoy en esa foto es en Basel, en el mismo lugar donde Herzl se sacó la foto. Es el mismo en el hotel que se llama el hotel de los tres reyes, donde Herzl estaba parado en el primero congreso sionista. O Herzl foi em Budapeste, né, que ele viveu, nasceu, e ele era jornalista judeu. Existe alguma semelhança além do físico entre essas duas pessoas? Ele era um idealizador. Ele queria que o povo judeu voltasse seu lar nacional. Eu creio, se me permito dizer com muita humildade, que a semelhança que há muitas pessoas dizem que há uma semelhança física entre Herzl e eu, mas eu creio que também há uma semelhança que para Herzl o mais importante era proteger ao povo judeu, protegê-lo do antissemitismo, protegê-lo da dispersão, e por isso Herzl buscava na terra de
Israel o Uganda como un lugar para proteger al pueblo judío, para protegerlo físicamente. Yo también quiero proteger al pueblo de Israel, pero quiero protegerlo espiritualmente. Y esa, la visión de Herzl y la visión mía de cuidar, de proteger, de pensar en el futuro del pueblo judío, creo que es algo que sí, que tengo similar con Herzl, no solamente la barba. El rabino habla del futuro, pero conoce bien las comunidades judaicas del mundo. ¿Cómo es que a gente está en el papel judaico de nuestra generación? Como é que podemos passar para as futuras gerações? Estamos bem, obtém muito trabalho. Mas antes, vamos sentar e a gente vai terminar. Eu estou no escritório dele e estou pedindo para ele sentar. Corta isso. Rabino, a preocupação de um rabino em todas as gerações é deixar a sua comunidade melhor. Eu me lembro quando eu estava atuando em Portugal, a minha preocupação era como é que o pequeno já sabe ler, se ler hebraico, se sabe fazer as tefilot, se está aprendendo o mínimo de judaísmo para poder passar. E a ideia era sempre mandar para Israel, porque aqui era muito mais forte. Como é que está o judaísmo na sua visão maior? Estamos na UTI ou estamos podendo passar para as futuras gerações esse judaísmo que recebemos? Sem dúvida, o desafio mais importante de todas as gerações no judaísmo e também de nossa geração é transmitir o judaísmo de geração em geração. Mas às vezes pensamos que transmitir o judaísmo é como transmitir um paquete, uma pelota, simplesmente tomar o paquete e transmitirlo. Não é assim. A única forma de transmitir o judaísmo em una forma significativa es si vamos a poder transmitir a otras generaciones y a los jóvenes por qué el judaísmo tiene significado para ellos. Muchas veces decimos que la pregunta importante no es si Dios existe. La pregunta importante es si Dios existe para mí. La pregunta importante es no si el pueblo de Israel salió de Egipto, sino cómo yo tengo una relación con la salida de Egipto. Y por eso yo creo que la mejor forma de transmitir hoy el judaísmo es si vamos a enseñar o a despertar en las jóvenes generaciones un interés por una pregunta. Y la pregunta tiene que ser ¿por qué ser judío? ¿Por qué yo soy judío? No porque las generaciones anteriores fueron judías. No solamente tener una visión o una perspectiva histórica, sino tener una visión personal del judaísmo. Y yo creo que en muchas comunidades que yo visito, las comunidades no se hacen esa pregunta. Muchas veces se pregunta, ¿quién es judío? Mi uyudi. Pero yo digo, la pregunta más importante no es quién es judío, sino por qué ser judío. Si cada joven judío, si cada niño judío, si cada adulto judío, si cada padre judío, cada abuelo judío, va a responder a la pregunta por qué ser judío, entonces vamos a despertar otra vez el interés, el diálogo y vamos a dar respuestas personales a esa pregunta que para mí es el fundamento del futuro del pueblo de Israel. Rabino, para terminar esa entrevista que es maravillosa, me preguntan mucho sobre el tema de conversión. En América del Sur, en Brasil, en Europa, yo veo un fenómeno muy grande, e eu acho que devido à internet, à facilidade do estudo judaico, as pessoas querem se converter ao judaísmo. E o tema que é atual é a identidade anusim. O rabino é um especialista sobre isso, trabalha muito tempo sobre isso. A tua experiência sobre conversões na América Latina e na Europa, a gente sente que os rabinos querem dar o melhor, mas do outro lado a gente sente muita solitude, muita solidão nesse processo. Qual é a mensagem? O que o rabino pode falar para aquela pessoa que está assistindo nosso broadcast aqui e que ele possa entender o que o processo, ele não está sozinho, que os rabinos estão sensíveis a isso? Sem dúvida, o tema de las conversiones em geral, no estado de Israel e em todo o mundo judío, se transformou em um dos temas mais importantes no mundo judío que vivimos. É muito interessante que há muitas pessoas que querem acercar-se ao judaísmo. A vezes, pessoas
personas dentro del pueblo de Israel que tienen padre judío o que hicieron una conversión, que quieren hacer una otra conversión ortodoxa. Y muchas personas que son, vamos a decir, mitad judías, quieren acercarse más y más. Eso es excelente. Pero también personas que no son parte de Am Israel, que no son parte de la familia, también quieren ingresar al pueblo judío. Eso para mí es Yad Hashgaja. Eso es la mano de Dios. ¿Cómo puede ser que en un mundo que por un lado hay cada vez más antisemitismo, impresionante, en Estados Unidos, en Europa, en América Latina, cada vez más antisemitismo, pero hay también más personas que quieren integrarse al pueblo de Israel? Para mí esa es la mano de Hashem, es un fenómeno que Hashem lo está dirigiendo. Y si Hashem orienta ese fenómeno, claro que nosotros tenemos que dar atención a ese fenómeno. Para mí, la conversión o el retorno al pueblo, el retorno al judaísmo, es la integración al pueblo judío. Y qué mejor que personas que quieren integrarse al pueblo de Israel para fortificar a Am Israel. La conversión no es una pregunta solamente individual de una persona o de una familia. La conversión es algo que puede traer el bienestar demográfico y espiritual a Am Israel. Es una pregunta colectiva. Y lamentablemente yo creo que lo que está pasando hoy en día en el mundo judío, tanto en Israel como en la diáspora, es que todavía no entendemos que ya no estamos viviendo solo en la diáspora. Hoy somos un pueblo modelo, y el hecho de que hay personas que quieren integrarse al pueblo de Israel, eso es algo que Am Israel y el Estado de Israel y las comunidades judías tienen que comprenderlo, no como algo que debilita al pueblo judío, sino como algo que fortifica al pueblo judío. Rabino, eu estou aqui com o teu livro que você escreveu, Yehudi Olami, todo em hebraico. Toda essa história que a gente falou há pouco está aqui nesse livro. Rabino, quando que vem em espanhol e em português? Porque o pessoal lá até que está estudando hebraico, mas não vai conseguir ainda. Bezrat Hashem, proximamente vai sair o segundo tomo deste livro, pero depois poder traduzi-lo a português, a espanhol, a inglês, porque sim, este livro conta não sobre meu trabalho, este livro cuenta sobre Am Israel. Mis travesías, mis viajes al mundo judío son solamente para descubrir el mundo judío y para transmitirlo a otras personas. Yo creo que muchas personas en el Estado de Israel no conocen las comunidades judías. Cuando hicimos en la televisión israelí el programa sobre judíos en Amazonas o judíos en Jamaica, piratas judíos, las personas no podían creer. Dice, hay judíos en Amazonas que llegaron de Marruecos, hay piratas judíos en Jamaica, pero las personas tienen mucho interés, y este libro no es un libro sobre mi persona, sino sobre Am Israel. Rabino, eu quero agradecer, porque tudo acredito que Hashgaha para ti, a Kadosh Baruch Hu me fez te conhecer há um tempo, alguns anos atrás, e ter estudado no Mahon Amiel, e saído de Shilihut, e a Shilihut é um vício, né? Porque você sai de um, sai dois, três, quatro, cinco, vai saindo, porque a gente acaba compartilhando a ideia de ir para o povo de Israel, como o próprio Rabino fala. Eu vou fazer o ping-pong agora. E a pergunta primeira é, o Rabino tem um profundo respeito por... Por cada judeu. O seu maior sonho... Seguir visitando e viajando a todas as comunidades judias do mundo. A terra de Israel, a Eretz Israel, para mim é... Para mim é o coração do povo de Israel. Muito obrigado, Rabino. Estou muito agradecido. E espero ter mais encontros. E eu, terminando, eu queria que o Rabino deixasse uma mensagem para todo mundo que está assistindo o Papo Franco, muito especial. Break news! O Rabino Birimbau, por favor, Rabino, manda essa mensagem para as pessoas. Graças, Rabino Franco, por invitar-me a este programa. Sei que é um programa que tem muito interesse, que as pessoas escutam e aprendem muito de seu programa e de sua persona. Eu creio que nosotros tenemos que tener una visión futurista de Am Israel. Ese es mi mensaje. A veces en Am Israel pensamos solamente sobre el pasado, sobre la historia, sobre la salida de Egipto, sobre la Shoah, sobre el Holocausto. Creo que tenemos que cambiar la forma de pensar y pensar no solamente
solamente en pasado, sino también en futuro. Porque un pueblo que piensa a futuro va a tener futuro. Es cierto que el pasado, la historia es importante, pero lo primero que tenemos que pensar es cómo mantener, cómo programar, cómo fortificar el futuro de Am Israel. Los invito a pensar no solamente en la historia de Am Israel, sino también en el futuro de Am Israel. Terminamos isso com a musiquinha tema. Qual a música que o Rabino gosta? Vezakeinu legadel banim uvnei banim chachamim unevonim ohavei Hashem irei Elohim zera koidesh v'Hashem. Rabino, yo me olvidé de entregar la mataná del limoncello. Un limoncello. La mataná no es el limoncello, la mataná es el lejaim. Cuando dos judeos están juntos y toman lejaim, eso une los corazones, alegra los corazones. Con mucha alegría, Rabino.